Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabut tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang, kok doso ampuna labiah. Ayo manyong ke detu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jotakana anak bakato bayu-bayu mengecek bamuti-muti jo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan patrik. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapo. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan adek jisarak saberumbuang cucuran ya amat salamono. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah arasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanay tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kuda tua. Bari izin nambone mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hambo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang pun itu mak. Ambo ko bukan cedek pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sakalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilimu bakurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh kemaah. Panjang bakare lamah betahu salah basapo betuka banjak. Banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya, berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang sorang laki-laki sumarak rumah nang gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari dudu anak. Adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka aduk ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak ka jadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jo nasihat itu nanutang laya batin. Danga diurai dipapakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu setitiak nak ditampuang hanyut tarapuang nak dipinteh. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko dikaja makin menjarak dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ada sangkuinya jo sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rangkayo lagu lagah. Bukan pulau rancak di roman. Malah rumah tanggunya bintang film itu nan guyah harap buah bana. Cah carai sabanta kawin pasang nan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua.
Sebaliknya nak, rumah tangga orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio, inyo bagalak-galak juga. Orang awam tamatan SD adang tak tahu tuli baca. Iduitnya santai tak menggintang, mesra nan bak parangko joampolo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tembilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta? Indah. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai kato. Ceko tu tua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tu ya. Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pikir nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pikir inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang rabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuih di kusuk-kusuk batu kerekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upek caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijak nak untayan kato mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gavelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai wasuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai habis, simakkan kato cie-cie rasio buhu ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nan bukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita bermain pulau baitu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separoh kanyang sanang lai seleso tidak sarugu raso kuburan. Apalah ngaran karanonya. Dek duduk nanalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudiak tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuk angan-angan rasah diayun naga-agak. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangih doa dilapeh agiah lah ba'a seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam.
Sia kehurang di sampiangnyo duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang yusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jinih urangnya Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap nimyak kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani, terima kasih nan pangasiah lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunyo. Diarok bagak mendatang gen yang diulah hati gadang, tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunyo asah rumah tanggo. Baitu tarikh mengabarkan. Nan bak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya samo mau kia menarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo jo isinyo milik Adam jo Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya mendekek saja diharamkan, baik itu paringik dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih, Hawa talangga depan tangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa teluluah habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Kaduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talantiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh uraian kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal dek kita memahami. Adapun diantara macam pangaja menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam dan 7 nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan balua laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nan samo baimbawan sinan sumara alam nangko. Nang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung pakai Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal. Konon ke arwah orang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alus. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Dan ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samiang indak carai tangga. Digungguang ju tangan kida, di pangku ju tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang, inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab.
Joko dikarek tulang dado padusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nan jauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam, tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nang gampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jawih dari bajak. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau baaga dang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek ku namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang. Up to you pak kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Ikon kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabeknya lungga mudah picayo mulut manih. Kok tasintuh dawai batinnya badan tiang kelubu hati rumik memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak paharek pagaran ladang jan masuk tarana urang. Kalau hanya baru dipinteh ketumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasa dan tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato. Tabah-tabah mendangarenge itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kuah jangko balanjuang takaran cupak. Pacik taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nang keenam. Santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah elo lalangkah ganjua surui. Salah ke manusia minta maaf. Kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa meisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai takilau konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuk hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk tidak ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang bilah rintang dipupui-pupui arih pulau besarang jauh jauh. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang parasayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka garak yausau mairi yang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pembuka pasak jorintangan nak lapeh badan dari seso. InsyaAllah. Kok tiba sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bunyi daleanya? Danya de anaknya tu nyato na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabui jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari urang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujui paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasiak jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad junikah kumpul kabau tu mana namanya. Atau laibana bayjab kabul dibayar rukun saraiknya. Tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat namakai ukuran martabat manusia. Maka kita umat Muhammad nikah jo kawin itu sunnah.
suruhannya tu de ugamo nilai ibadah kanduangannya. Dek sebab karena itu masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama tu luruskan niat nawaitu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa jana pasu. Salampih dan daripada itu nak, sesudah suruh diamalkan manfaat mairiang di belakang banyak akimah biradainya, bak bilalang dapet basiang parwi kanyang pangajabuliah. Di antara banyak paidah cukui ampe ayah baca kan, manalah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Dan ketiga, menjadi batih peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat, iko nan ingin ayah rantang cuba simakkan jalih-jalih ranuang kambana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengipih gajolak batin kaganti tambang pasu-pasu, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajuk menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang de ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona, baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang keputui halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marawaknya. Patuilah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puaso badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janyo tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk bakutiko, tapi selama angok turun naik batehnya liang pintu kubur. Coba bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia juo orang kampung dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia kirai indak jusia kebebagi. Semenjak bau lua jawek timbang tarimo je bapaknya dicatat de angku kali. Berpindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya kain baju juga kelengkapan rumah sarato para buiknya, tapi beragam kandak je pinto cupak tetagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulau bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulau banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku baju seragam SPP je kurikuler bayu ataro senyanyi. Konon pulo nala kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak samponyo awak jo. Payah? Iyo payah. Panyang? Ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bumi alah nangko indak tahu siang je malam hujan ribui paneh memanggang. Mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh tak mencotok. Sedangkan di sawah pangkua balabiah nilapiak pinggan tak cukui awak seorang namandayuangkan.